وحمد الله وبركاته. <متك> الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه أما بعد فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق Terlebih dahulu marilah kita sama-sama memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala yang telah memberikan berbagai nikmatnya kepada kita sekalian. Terutama nikmat yang amat besar ialah nikmat iman dan Islam. Salawat serta salam semoga tercurah keheriban baginda alam Kangjeng Nabi kita, Kangjeng Nabi Muhammad Allah. Sallallahu alaihi wasallam Serta para keluarganya juga para sahabat-sahabatnya dan para pengikutnya Asal di Jakarta ini Dikusim guring ya hormat Para kiai nu tadi parantos masihan Wejangan-wejangan Anu parantos mulih Tinggal hijidei tersisa Kiai Profesor Doktor Humaini Oke kakak sepuhan-kakak sepuhan Didi ayah ketua pembangunan Masjid Al Beserta wakil Yang tidak asing lagi di kalangan Para Pendiri, pencipta, maulid-maulid terkenalnya na di kalangan pemuda sebab maulidan <tik> wuhulu buntut <interfer> iya mana terutama <tik> kesepuhan di, di masjid iya wilayah iya musola Bapak Soekarno diganti kukule Soekarno sama-sama dari Jawa Timur Soekarno itu mah Soekarno presiden ya mah pemadam kebakaran Oke para kesepuhan kesepuhan Nusanesna di dia ayam mantan cabat menikmati sisa hidup Alhamdulillah deka mana dilumpat atuhwatiungan Hai paratur pemerintahan anak sipilna militerna Nudinakaempatan ia hadir dankusimkuring di terutama ya tamu-tamu orangrang yang kalau tam diikarang hadir tamu di Lampung hadir tamuti seberang Alhamdulillah nyana selalu seberang ya seberang Cilongok sudahlong <risi> lamunung yeah. <tutuh> <tutuh> ke pasar seberang tanyakin orang Cilongok Masya Allah kita dan seru kanya ahok seberang tak <laughs> rajakin Kabi Ijah Bi Ijah ye orang diri <laughs> ke picung seberang seberang Profesor Doktor Kiai Haji Supendi AF Alhamdulillah hadir Niitya penyelenggara maulid nabi Allah, sadayana, di mushoho anukusimkuring diuliyaken kalianyan Inayah ti Gusti Allah Alhamdulillahwangi khusus nasimkuring umumna urangsadayana Kepal diia tempat Di praraga anusami ngagungken ngomuliaken, karena dilahir kenajungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeing Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam kallayan harapan tur pasti Hai kurang di akhirat disyafaatan ku An jenaksametku Ka nabi urang anung bakalkan neraka jadi kas orga anu bakal ke surga lagi. <laughs> orang nilik sejarah Lahirna kangjeng Nabi itu di tengah-tengah masyarakat Anu rusak kerusakan anakgeste aneh Hai Dina berbagai kitab sejarah diceritakankermejena booming mabok booming judi zina aduk kekuatan qbillah qbila uh pembunuhan-pembunuhan temenang salah saat itu jelas arah budaya-budaya manusia Injil yang terkubur Taurat yang Walaupun ayah cuma sekedar nama Tetapi pengamalan anak Sebab ditinggali peribadahan ayah nu nyembah ke batu Ayah nu nyembah kayu menyembah kam ayaah di salaki nyembah kapamajikan nu perengaan nurun ka kecilongo salaki an dihara pamajikan Masya Allah itu jahiliya <laughs> nah. jelas termajahana ur kemana arah ibadah kemana arah politik kemana arah ekonomi Gusti jelas Bokor nama aya anu maju usaha si tinggal bunuh si hebat simah sikat habis namunnya kekuatanteluh ya Allah ya Robturunan teluh datang gak Cilongongo Kadek di celongo kelobat teluh, yang teluh, Didi, kelobat <laughs> oh, teluh, barang KTP nama jauh orang pondok, <laughs> tapi jelas, anak distepunguh bapak, antara dulur adik kakak. wajeng manggelasmbumbuuhan lainya Allah yarab ya raja diaman ngaranna raja Abroha tetapi pengunjung Batullah masih eksis sebab di Baitullah ayat ti60 patung Uh, di sarang rembah di mimiti patung lu letik segede curug Datang ke lu bodai segede gajah dibentuk ya. Buh Dibentukin Model-model tak patung Ayo eh, nukos aja pendis segala tak patung Bentuk dah <laughs> Patung Masya Allah Nah Raja Abroha Ngutus panglima perang nungaran Abu Rigol untuk menghancurkan Baitullah disertai dengan kendaraan gajah berangkat 500 personil saat etam wah wow, luar biasa berangkat ke Baitullah untuk menghancurkan Baitullah tetapi dihadang dengan kepiawaian Abu Talib Sammen dijelaskan ku Abu Thlib At Baitullah malanu Abdi Baitullah mengusti Allah kurang masa kadar ngaraksa aja ngajaga dihancurkan At mangga jau ngajagaan menbo ganacara mampu baikuh atu mangga atuh mampu bay terserah tetapi Allah tiba-tiba ngutus manabil. dilestarikan di Alquran surat Ababil kuba karena miin wajibkunji kegeran surat Ababiltina cepet

diamankan tidak el musihir diamankantinael metelu rusakaaka orangrang Insya Allah dijaga baca surat Ababil o 40 ulah nafas 40 kali u nafas namun kuat 4010 masih tilu Ah, berarti kena teluh <tukuh atau> kena teluh? <tukuh> Di tahun penyerangan Raja Abroha disebut tahun gajah lahirlah jungjungan alam kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah Ncanaya Hijriah masyaallah Masya Allah di tengah-tengah kos gitu Kanjeng Nabi lahir. Tengatkan ke sejarah. 12 Rabi'ul Awal. Lahir kangjing. Dilahirkan kangjing Nabi di tanah Anumulia Mekah. diutuskan jeng nabi numbawa utusanna makhluk nuterm muya malaikat Jibril diberre utusan risalah mual ayat 2 keistimewaan jeng kemuliaan-utusan dengan utusan risalah diberre mukjizat anu paling istimewa dibandingkan jeng mukjizat mukjizat sampai Mehna mual ayat kalau bentuknya Alquranul ialah Kajeng nabi urang urang iman kakangjeng nabi Masya Allah nikmat nupang gede-gedena nikmat tupang gede-gedene iman ke Allah nikmat nupang gede-gedena iman kakang jeng Rasulullah Muhammad

Awal nu eh, nikmat nikmat tu itu. Raja Fir'aun kurang kumaha maha gagah nak. Modar. Raja Namrud kurang kumaha hebat nak. Pahe. Dan lain lain sebagai nan negara gah. ayah jaminan bahkan lain candi mual ayah jaminan di akhirat nak. Tapi orang maku hari hirup nu sederhana. Bahkan ayah nu di bawah sederhana. Mawat orang di akhirat orang boga jaminan. kalau nugamina Ka nabi kurang bakal di tempat anumullia orangulliaga tempat kurang di akhirat anumulya sorga mejenak manusia numulya ditempatkan dit tempatkanulya lamun orangna, orang na di dunia na orang ibadahkan numulya Allah Nah, di de, ia, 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 di berkat iman ke Allah iman Kaangg yang Rasulullah kurang bisa ngarayakan Maulid kucinta orang kakangg je nabi perhatikan orang ya muya kasorot kusinar Nuullia ibadah ka maullia kurang di akhirat pasti ditempatkan Dinu sangat mulia surga ya Allah soga I, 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 maka asep dari rilis barenglika dia ya Allah asa tebantas surga Aduh orang tetah di soga yatah uh, orang usul malakat Ridwan mau digauh di <guluh> dunia aja orang tepeta, kok mau dikhiratga dirubah Hajidi jadi kasep he <guluh> Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi modal nak iman. Ke semoga modal iman indah. Al Quran Walau anna ahlal Qur'an aman, wattaqaw, la Lafathahna alaihim barakatim minas sama'i wal Hai walau and ahlal Quro lamun bay ahli Kampung Cilongok walau anak ahal Quro lamun B ahal Kabupaten Tangerang walau anak ahlal Quro lamun bay provinsi Banten walau anak ahlal Quro lamunsa Indonesia aman <rPIAN> iman ka Allah percaya pangeran Allah lain patung lain kayu lain matapo lain bulan lain duit lain jabatan lain pemajikan Allah amannu iman takwa Allah sesuai dengan aturan anak anu dibawa ku Kangjing nabi urang Nuku ke diperingatkan modalnya dua Iman takwa berarti intina toat kagus ya Allah sesuai dengan syariat kang jing nabi urang kangjing nabi Muhammad Shallallahu Alaihilambal la na aaihim Allah bakal mukaken ka barokahan langit ka barokahan bumi dibere barkat sama dibere barkattul di barkat sama di hujanan hujanati is karena diberre anginpoipoi nikmat orang ccing dimahaya angin Masya Allahcing hari pun masjid orang di naon gitu ngaranah semprot ku angin datang ngaran Barokat desam. coba orang diketajidiju angin tiya Allah ya rob racun naon siya. ha pemajikan lagitah pemajikan lagi terbetah deketnya anak cilok baynya pemajikan rendengbungin sebab ambek <gatuk> itu karakterlek doang ya, ya Allah Masya Allah loba manu para kotok parae <gatuk ternyata> heheha <kelihatan> <laughs> barokat sama ya kurang ningali bulanh nikmat indahgali bintang nikmat indah cuaca nusakin berkat tahun yaat ke Gui Allah subhanahu Wata' diberre barokatul Ararddi ya Allah ya takngkalanngkalan Harejo Masya Allah Karim didele kurang sawah ejo lemo hmm, nikmat kurang diguuh di Cilongok dirancakges aya paparahuan segala aya soang <tik> jadi cilongok na na dicerita lain cilongok deh Cilong citi ya Allah ya Rab. Masya Allahkula liwat kamari ga di tunk nyolate ningali sosoangan kan gigian nun umpak na haji pendi Ya Allah ya Rob itu buka kaih so Allahtt tolongnya nauh Gusti Allah coba, coba. <laughs> iyalah Baro gatul Ardi diberre ka baro kahan langit diberre ka baro kahan mumi bun bumi, bumi. perlu namun Allah ges kehan ka dorongku angin barooka ziadaun fil Khir politik jadi sejuk karenahati ekonomi ulah-ulah ekonomi kelas luhur dagang cair laku dagang uyah laku uh, dagang nanaon gila laku bay arah runtungeta barkah ngaranana barkah Namun lalaki benget na sabedan nama banget na banget perang. Jore berarti kan. Haju nanya awen nugelis daek baik tuh barokah. Tapi kan iya bangis nanya awewe sabara kali Nanya awewe Bah, tahu diri atuh Masya Allah Unggal nanya awewe awwe, awwe ngejebihan Berarti kan iya banget-banget naon ya kos kaya Pelet atuh mah haji Pelet lah penjatajur peletlet okah karena lu paling istimewa barokah mah urana Boga harta boga awak ditujukan digunakan ke Allah pakai neangan Ridho Allah sesuai jeng musholabo kurangcing didier Mehe yang menang ridho Allah cing di musho mu musho Ridho dagangnya supaya menang Ridho Allah berpolitiknya supaya menang Ridho Allah berbudayana supaya menang Ridho Allah itu kurang mencakup musho Ridho orang mudah-mudahan menang Ridho Allah subhanahu Wata'ala Wa Ta'ala kurang barokahmak kurang dahar sangun sayaik tapi diar kulimaantf Barokah Tangerran Kanjing nabi Kanjing nabi mantes perang bahasa perang kabeh lapar segesa lapar lapardiriki Jabir bin Abdulillah Kanjing Nabi laparin amatak Jabir bebe kap majikan neng gellis enak kita kalau Kangjeing nabi laparen pisanju ayam tejang pasken kira-kira 5an atau sapulan baik ayaah lagigis e Kakaklik mencit anakmbe jauh ganak Mmbe bisa kurang subuhan Kangjing nabi Cak pemajikan anak siap Kak lu penting harewos baik Kangjeing nabi nahharewos ulah lobaan-lobaan 5-10 lobaan, Oke bos haha <laughs> Itu harewos, nah langsung. Eh, ya siap masak. Baru pasaku pemajikan anak salet tergandung, jabirna mencit anak embej, jauh deh, pasak Langsung bebek jakang kanjeng. Kanjeng. Eh. Langun kanjeng lapar, pemajikan gesnya diakin masak salet terulah loban-loban kanjeng lima sampai sepuluhan itu, langsung gus Alhamdulillah langsung kanjeng Nabi langtung para sahabat sadayana Alhamdulillah Jabir bin Abdullah kuari masak yang nyuguhan orang orang siap wah kadar itu disuguhan orang cek Jabir jepan jadi kiat dia langsung Jabir bebeja pemajikan majikan anak mantep tanggung jawab bagaimana dekat kamar sekarang ngonci mana Jabir sabodoh terserah cak bapak jika na, emang ku naun na, atau bebek atau kan itu naharewos, ingus diharewos. Banyak tu lombaan-lombaan kita datang di diharewos. Banyak kangjing bisa kos kia. wallahualam walam ku majadi na cak kena. kira-kira sarebu jelema. Masak dah ngan saleter. Bapak ngagedor na gedor lawak. Buka, buka, kak, buka. Ulah yang ngomong buka. Tadi kau naharewos. Bapak majikan na makitu. Eh, kau mau orang pondok, mau orang cilok, kau nanti akan rekan naonya <S preachers> <ugly> Allah yes takbil ta yang dicarekan ongkoh jadi naangkan mana pasakan anak p keela kula cegangjingng nabi nu ngangkat na kula no nga bagi pamajikan jabirlah se letter itu sabara urangan je ngangngka sa rebu Eh, langsung diangkat ditibabagi seorang-sarang siapa pada bagiku ka nabi bagi sa bagi kabeh aya nyekuhancan dicokot diken kap majikan anak Masya Allah majikan anak isiku bakhala lagu na tuh Um, bisa ko muzaje nabi waktu orangmu wajar di atas wajar imankah Allah iman ke Kanjeng Rasulullah ta Barokahana pula boga sanggung kira-kira bangzalamundndidah Harku se 10uhan muahassef sanggu sepuluhan muahasep datang Haji Pendi, Haji Rusdi, Yang Haji Adang di luar. Masya Allah kurang, keme kurang. Ya sih udah jelema apa genderwonya? Di luar. Kurang kaget ya Allah ya Rusdi sih jelema. Berarti kan campur juri Campur juri. Mantek je. Mantek ayah nunggah barengan, ngarana dasim. Setan kan ayah sepuluh. Ngarana setan dasim. kalau setan das lemun orangrang Kakamarnya aya di tempat sarenya ada siap di tempat sare nga baturan urang ada lamun orang langsung tuh bacaan nyana ayah didinya nyana langsung ngarangkul kerang dicekelan matana mata urang namun pas subuh akbarallahu Akbar, Akbar ditutupan celirang jangan didenin dasim Nah, ini mata dikikun, weh Itu dek bentang. Dikikun. Dasim, itu dasim. Nah, maaf maaf, besi ayah di dia nunggaran dasim, pajar keren, weh setan itu. Celi ni Ya Allah ya Rabb. Satu, kedua, ketika orang dahar tu macam Bismillah dasim milu. Mantak kita si dasim teh ngabarengan, teh Ketika baju orang ngagantung, kemudian ku ke orang dipakai, orang tu macam Bismillah, milunya na bareng orang, dasim ngarana. Ketika orang asup ke imah, kemudian tu macam salam hela, eta dasim diuk di kursi. Ketika ayah pamajikan diadukan orang ke pamajikan, tanu ngadu-ngadukan suami dan istri adalah setan dasim dasim ngaran mulai tah pemajikan teh ta, ngomong kak ne kanya nya naon nanti salam berarti tas nganjang ye siap so, nyanya hoanan da, apel kajen ku mah ulah sok suuzon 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 ku lagi jaho di hapena aya sia sok kajeng mimitian kos gitu. bae di mata enggak orang ya, dah dipercaya yang maka dulu gimana Luis gitu, dasim tak ada terus terus, saya dasim terus. terus teru itube si kas ngomong Lalu pemajikan kermalah orang ngomong ccing lah ccing bay bangun hebat Oh ya pemajikan Ay, bener bahkan ccing baik kan ngaku atuh Ma ngomong salahuh ngomong salah salahkin mulai da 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 tapi etik di Cilongok luribut suami yang istri das kalau Madaklah pun uppa majikan orang marah cekal kurang Cellina adanan aya siimannan kurang Masya Allahlah nah diam orang ayah setanngerrena dasim munda hart sebe-seebe dibarennganku dasim men make baju make jalanna maka samping untuk bismillah hela etak dasim di tempat sare u kita tidak asin tidak asin nah tepuk gue tekaru orang Noel pemajikan merek kenal pot kata <laughs> dasi meta di toel tuh haji pendi dah kual tu, toel banyak kosum duit pak e. tidak dasi minta asin, itu nah, duit pak urusannya lain deh enggak iya mah urusan La, tu lah tuh bisa enggak lah tak ada mulai terribut lo baca lo ribut di tempat Sare kalaudu jauh-jauh naanganmu jauh anu ayaah <gang> <tuh> <tuh> di panggungmaah kaum musliminmahsalamualaikumayaman di jero memajkan orang mana yasalamualaikum bahwa ganti usah samasalamuai walaillahi

kalau bisa dipakai ibadah kagusi Allah kurang boga duit sajuta lamun Barokah kurang dihitung 500 di kamas jidgen 500 jangan imah tangga urang etang ngaranana Barokah bisa ditujukan ke Allah neangan Ridho Allah kurang boga sanggu mahi sapuluhanan kurang Bismillahirrohmanrohimdarhar ayah sesana bikin ke fakir miskin etang ngaranana barokah di samping etak sanggu-sanggu ujung makanan makanan anu asub ka jero beteng bisa digunakan pakai ibadah kagusnya Allaheta bisa teger salat ge bisa teger maca Quran bisa teger maca sholawat naheta ngaran makanan as jero barokah Ilah laaihim Barokah ngaran Ayo jeleman udah har sebeh, tapi barang adanya suara azan, nyana culak cilep, buah neng amat tak azan. Allah wakbar, Allah wakbar, aku yakin wazan lah. Hanya pendek wazan lah ya. Terak basahnya, Allah wakbar, Allah wakbar. Cak masyarakat irapa eh, nata si budaknya. Tengok dahulu medenya azan. Nah, untuk barokah makanan masukro lain ke masjid jauhan masjidokah nah, ilah barokah cuman ia orang menuju te hijit, ka barokah hanta ternyata konsep na hij toat ke Allah walaual Quwa disimpulkan toat nurut ke Allah perinttahna alakksana kelarangan jauhan ku urang aihimokati bak dibukakan kugusi Allah kebarokahan langit kebarokahan bumi al-hasil diluhurti handap kurang pinuh ku barkah hart barokahtiktur bisa diarahkan ibadah kagusi Allah karenaokah tinggal orang introspeksi baik kurang boga duit boga hargaa bisa ente diarahkan ke Allah munte berarti itu barokah naon nih pasal na, dagang na, apa naji na. nomor kedua ketika urang dahar kau berat amat dekah masjid berat amat de kamu musholat berarti makanan tebarokah naon ganjelana berarti tetoatkah Allah tinggal kita banget ketika urang diimat ribut paje pemajikan berarti itu barokah kajan kuku magi, awet raja panribu pananakan awet rajat okay, Nah itu barokah Oh horenganan dilanjutkanwalazabuda jelemah ngabarhongken kagusya Allah subhanahu Wa ta'ala keanttah kugus ya Allah dibaes kabohongan anakku siksa Masya Allah jelemah ngabohongken kalau Allah nuttah imante nuttah takante ayanya yang imannya tetaqwa kafir aya iman doang tapi tetaqwa iman imanmund ditanya saya Pangeran Allah sahanabi Anjin Rasul Anjin Muhammad tapi salat puasa zakat tilok. main judi terus baik mabok terus bay. zina terus baik aya musuh bu nah, kugus Ya Allah bakal dibales dengan siksaan wa tetapi jelemah nggak bohongkan maka kugu Jawa dibales di maka 200 ribu kunaon dibalesnda ku pagaweian ku ucap nuku manehna dibohongkan mantap desa etik kurang kuari die letuh NTB gempaialah Bi maka nuyak tuh Palu bi maka nuyak dibun bimak Bima diurang diurang ya dirang Banten ngeri seberram ngeri kok Allah ku Allah ya ngeri di kiriman seing et cuman untung bayi, Haji udah hmm -mm, langsung dulule mana cair <laughs>

Ya Allah, ya Rabbi Orang yang arah menyimitnya Masya Allah Karim Layalah para jamaah kaum muslimin Wal muslimat rahimakumullah Kanjeng Nabi lahir 12 Rabiul Awal Tahun gajah Kemudian Kanjeng Nabi diutus setelah 40 tahun di Mekah 13 tahun Kanjeng Nabi di Mekah dakwah diusir ngalih ke Madinah. 10 tahun kanjeng Nabi di Madinah dakwah, cuma 23 tahun berhasil luar biasa. Tanggal 12 Rabiul Awal tahun 570 hiji wafat kanjeng Nabi. Tahun 11 Hijriah nah berarti 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah 571 Masehi wafatlah kangjing Nabi. Dilanjut ku para sahabat Khulafaur Rasyidin, lanjut ku para tabi'in, lanjut ku tabi'in. Begitu menang 300 tahun mulai Yahudi nu terusir di Madinah Nasrani-nasrani anu terusir tumbuh kembali Tahun 350 mulai pesat deh Yahudi 400 udah bisa menguasai Israel aksonu tadina eksis jadi masjid kemudian kuari dirubah menjadi gereja nah Yesus iya sejarah seperti kos gitu loba masjid-masjid jadikan gereja tidinya Islam ciut luar biasa Masya Allah mengharapkan pemimpin anu handal 450 can aya ternyata tahun 500 setelah kanjeng nabi hijriah 580 muncullah seorang sultan Salahuddin Wahid Salahuddin Wahid Salahuddin Wahid bantu teman Jawa Timur Salahuddin Al-Ayubi Nah, berpikirnya Turki hancur, Irak hancur, Israel luar biasa, Aksa dikuasai, Yahudi, Bizantium naik kembali setelah hancur ke para sahabat. Idilah berpikir, maka Salahuddin Al-Ayubi membuat satu pengumuman. Siapa yang bisa sayembara saha? anu bisa mengagungkan kangjeng Nabi melalui syiran-syiran atau mengagungkan kangjeng Nabi melalui bahasa-bahasa di setiap negara saya merasa dunia berkumpul di Mesir tidinya daratan di unggal negara ya Mesir sendiri ya Irak ya Iran Suriah termasuk di Lebanon terus ke di Turki terus ke belah, terus kalau menyanaun gitu karenaon mm, ngucapkan membacakan pujian-pujian Kangjing nabi oh, dengan berbagai bahhar berbagai membahasa langsung ditnilai numenang adalah Jakfar Al-barzaji. Etalah lah barzanji assalamu alayka zainal anbiya Assalamualaikum, assalamu alayk assalamu terus sampai selesai sampai asyraqal badru alayna terus kadituna eta nu menang nu mantak kemenangan eta terus dijadikan momen ku Ja'far al-Ikun Salahuddin Al-Ayyubi Dijadikan mulu dan terbesar sedunia dunia di Mesir. Korenganan isi anak tidak lain kita siap menggempur Israel supaya Aqsa menjadi masjid kembali. Dengan keistimewaan Salahuddin Al-Ayubi, seluruh negara yang hadir saat eta siap apapun yang terjadi diserang setelah ditatap penyerangan-penyerangan anak. Alhamdulillah menang dei setelah menang dikuasai Israel Aksa dijadikan masjid kembali Terin erin peseteruan antara Muslim dan Yahudi dan Nasrani tahun 580 terjadi pemusuhan terjadi perang luar biasa. Nah dikuasai deh. Sangat itu terus berjanji na disebarkan ke manca negara. di sejarah berjanji tak Man kuari dibahahat hajipenddi ya Allah bener tanda, nah suarana dong tak kuat ngadenng hajipenddi may Allah suara garing Masya Allah nahtalah

Oh, buru-nya ka ya Nailah para jamaah kaum muslimin Wal muslimat rahimakumullah terus diabadikan sampai ayeuna berzanji gitu majiwi ya yeah, Allah ya Rabb. Nah kami kamari kamu Mesirning massjid lu dibangunkusholahuddin alayubi uh oh, Masya Allah luar biasa masjidna agreng didinya Haji Rusdi termasuk Haji Pendi hayang boga kenang-kenangan nyana dipoto make baju kerajaan Salahuddin Al Ayubi buh make mahkota make baju perang nyoren pedang Behi, langsung gelut didinya gelut bari bari dipoto bari gelut Hebatnya, hebat jasa, masya Allah sugan gratis orang yang mayar barang mayar mahal, ih kumaha carana caknya untung ayah haji Agus nah jelma sebelum kok gitu pajar gratis punya anak ya Allah, ya Allah Masya Allah karena <tik> ini <tik> jelma kolot gitu bukan kotak jasa itulah Mesir Masya Allah Karim Ketika Asub Kajraw Masjid, lantaran orang-orang sejarah, merenungkan, Ya Allah, Ya Rabb, ialah Masjid Salahuddin Al-Ayubi. Dan na bergerak Turki ke Mesir, di Mesir, menuju Israel. Oh dipimpinku langsung Salahuddin Al-Ayubi dengan ribuan tentara nyerang Israel, Yahudi. mulai ti harita sampai aunat tetap eksis masjid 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 Aqsa terus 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 sampai ke airuna diserang dariku Yahudi me mantak lamun oranghafpa sejarah aneh namunmun Yahudi terus keluar ngedesek muslimabar rebu muslim dan muslimah bahkan anak-anak anu terus dibanntaiku Yahudi nah sampai airakt tuh jelas kalau jelas apa masjid Apakah gereja Nt jelas masih mesjid gene cuman pekuasaan nangisku Israelari ayah hubungan Indonesia je Israel teruskan Gus Dur bener namanganan kuari Gus dibangun makam Kangjing Nabi Ibrohim makam Kangjing Nabi Yusufkula nanyakan di Mesir makam Kajing Nabi Yusuf di manatengah bejaan tengah bekan honganan di Israel

Masya Allah saya gitu didongengkan terus baik Terus baik Ya Allah ya Rabbi isi si otak gitu dan dimana ya? Masya Allah karyam. Yaakob Nah tadi ayub Pernah disabar ini ya, ya, bah, -その di, sabir, nih, ya. Ja, di tukang ya kajian hukum lagi oh. Ya Allah ya Rabb Kuari dibuka lebar-lebar Untuk mengunjungi Israel, mengunjungi Aksa. Wari mah ke zaman kula wah hese deka masjid Aksa teh. Deka masjid Aksa teh sekuari mah bisa mudah terus diantar ke makam Kanjeng Nabi Ibrahim, Kanjeng Nabi Yakub, Kanjeng Nabi Yusuf dan nabi-nabi yang lainnya. Geus puguh dan mah Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Naila ala kadar sejarah berjanji sampai ke urang kuari terus dibaca hasil daripada sayembara anu di naon gitu ngarana di motori usholahuddin al ayubi masya allah baca kuat ketika ki arwani jawa tengah kudus membaca etak maulidan tiba-tiba nyana merenung suara naewe begitu suara naewe langsung masuk ke kamar ngunci anak istri KB kaget masyarakat kaget tuh bisa dibuka sampai bubar maulidan bubar maulidang setelah dua hari ketiga anak baru keluar dari matana sumo ditnya danmbalan ter jawab begitu nggak jawab terasa mainan sesunggi tanana luar biasabelkukab anjing nabi kan sengit Batur gula pernah ngmpi kapangjeng Kangjeng nabi hajud di bere cair impianna di illum begitu hudang masih kenek ayah karasa cair di dia atas sengitsgut nabi sengit, na sengit sampai isuk-isuk sampai magrib sampai peting dek sengit baik gitulah pun ngimpi jeng Kagjeng nabi coba orang mimpi kapang ijeng

maulidan di Cilongok tanggal malam 12 dibacalah berzanji setelah dibaca berzanji ayah terasa nikmat di kolbu aja kena Masya Allah seumur hirup kekarat ngedengek baca berzanji tamat kemudian kena di berebet sama ku Allah jadi iya ya, mulu dan jatuh ya, ngomong gitu nyamadula dulu berkat temanannya bagaimana mah lain kakak kak, berzanji dan berkat memang Ya, ya salah satu yang mau dibijakanukumanannya terus balik Kaimah masih membawa perasaan nikmatai berjanji langsung sampailah Kaimah begitu sampai Kaimah cek pemajikan Ka pakai minyak raun sih minyakjan make asal sengit amat Kak Masya Allah tentu make Tapi pemajikan kan bager teu uzon Tapi lamun pemajikan si ieu, nah pasti mampir ya Pasti ya Ayo ye, kontrakan mana ya Mente pemajikan ge emang surti salakina bager masalahnya. Lamun bangsa iya. Ba, ieu guys geus. Rajit ujianna. Inting-intingan. Ayo Kas Kasegit amat sih. Jangan teu make minyak, masyaallah. mat Ka teruskak sih kok kakak sunutsengit amat sunmut na kamu udah sengit upa majikan anak ya Allah ngobrol dia ngobrol sengit Masya Allah cek manhan neng kakak tuh make minyak sengittunghana naon cuman kakak nga dengekin berzanji perasaan karena qolbu terasa kalau cipta Kaj nabi datangngan terasanngen maca berzanji sesengitan pohara ke pemaji kan terus sampaikan ke tempat sarekujijikakgitgit berzanji tadi dibaca masuk hati sengit barang isuk nama pemaji kangal Kaengitan jadi lain de Kakak balik deka asli de Ka <laughs>

Boleh makan di kamar tebaca baca sorangan gitu. Percaya untuk majik aja. Tu bangun ngajebian tololnya. Bangun teu percaya teh gitu. Ngalujak <gulah> murid ngalujak hiji. Baca kadang jeung si, pamajikan <gulah> kula mah tanyakeun ge ke pamajikan, diuk di dieu. Diuk ngana sila biasa kula maca. Walam matamma min hamlihi syahrani ala masyil aqwal mukhtalifatil marwiyatu fi bin madinati syarifatin munawwaratu tabwab. Nang pamajikan kula sok noel terangkan atuh Yehi, indah aja tuh coba pemajikan menghaji ye pasti baca jangan yani. tuh nanya mau gandeng kis kanyawan kajen tuh kiki itu bahat kos nungguin akhir bete sorak cek tuh via bil madina jussani fadil tuh abu hamdulillah bagaimana kau jadi dah zabiyah kalihi dah kalau baca Quran ceka diterang ke nikmat para jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah ialah berarti Sakaliday supaya tercatat terterak di dalam hati lahir Kangjeng Nabi 12 Robbiul awal tahun gajah encan ayat tahun Hijriyh karena tahun masehi 571 Wafat kanjeng Nabi setelah umur 63 tahun 12 Rabiul Awal tetap hari Senin pada tahun 600 632 Setelah 500 tahun Islam hancur kehancuran anak kehancuran anak Aqsa dijadikan gereja oleh Yahudi Tidinya diseranglah oleh Salahuddin Al Ayyubi pada tahun 580 Hijriah tepat nak mun 1183 1183 direbut kembali Aqsa menjadi masjid dan berjanji terus diabadikan sampai ayeuna pesantren mana nun teu berjanji jangan pun di Indonesia jangan pun di Mesir J pun di Suriah bahkan tahun akhirnya di Moskow Soviet maca berzaji C maca berzanji Jepang dibaca berzaji Kula sempat ngalucahi mata sedih perasaan jeng bungah Masya Allah di Uni Soviet makanon -mak dibaca berzaji ngareun di surana. pilihan- pilihhan suara lu macam berzanji tak ta, pada suara koski itu menang macam berjanji di luar negeri memang sebabon ngajauhan lejauhan Nga kan namun suara bagus kan, kan suara saya tak Wih Haji Masuri bagus Hajiuri sura tuhnya datang sentimen kan berani dibacaku Haji Sudi soal Sebab itu kan nyanyian bahar-bahar. Bantu kudu dudungin cara tadi no solawat. Kau kaler sudah kaki Atau katakan kudu ayat bahar-bahar hazad. Ya, salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kan kudu jelas. Ayat ayat bahar, ngarang bahar hazad. Ilahi salimil umma minal afati wan niqma wa min hammi wa min huma bi ahli al badri ya Allah. Oh, tadi mah salah lagam. Murid gula itu geus sarua. Kudu di servis sebudak teh. Lagamna salah. Udah jelas, ya. Takkan lamun ditak, lamun-lamun orang ada ikut orang musir, kenangan. salasalamu anak poha Raullah salattullahsal Allah asinbiblah as ko gitu tadi mala itu tadi salatullah salah maka saya Oh masalah sih itu beda salah lagamtik doanglah <laughs> para jamaahpang tadi larnya naik jadi <laughs> para jamaah kaum muslimin non muslimat raaimakumullah Nah setelah kurangnyakhas sejarah terus sampai Auna berzanji kudu digurukan berzanji aeh nada nadanek na. kalau deh nada nada, Ngata, Uman, guru, nana, nada na nada <laughs> tuh jelas nana. tapi bisa maulas karenababcing pesantrenlong ngomong ke asli gondrong naya, gondrong itu kanndrongseklitik ya gondrong, gondrong. ditanyaku Bapak kalautnya apa sih Lu kapan datang tong? Oh. oh, oh, oh. <laughs> Barusan ke. Apa sih tong? tong? Apa sih Lu sama siapa tong? <laughs> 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 gondrong, itu gondrong bagus gitu. Masya Allah Karim. Orang, ya, orang, orang gondrong itu. Ya orang lawan enggak orang gondrong sebenarnya mah resep. Betawi, Betawi itu resep itu. <laughs> lah iya. Lu makan kagak tahu. Iya, orang mana tuh kejual tanah juga emang ada tanahnya. Kalau lu, lu makan kagak gablek. Kata orang gondrong itu sebenarnya mah Betawi atau kos gitu. Jadi orang yang seri sebenarnya mah tak umen, umen tak haji umen, turunan gondrong. Maka kalau mau nyana cepat ngomongnya ulah disengserikan, asli nak keluar, gondrong itu. <laughs> Hatu, kau lagi kalau ngobrol jeng ngaji asin jeng, jeng bapa nak kerok kadang-kadang. Si ngomong naon sih bapana ya budak. Ngen, asli do serlah iyalahlahek kaga percaya <laughs> ya gitulah para Jama iya, makula, makye, hiji kadietes, selain daripada naon ngaranana tak ziman kakangjing nabige tauf ke ahli-ahli dia mushodho tadi guys ngobrol Bapak Soekarno diganti kukula berada <laughs> sermbe Soekarnonya karena Nah taruh ahli gula begitu lewat cok jalan kadir ayam masjidnya Masya Allah hajipendingmanungbangun tapi Pak Haji ya, makan bisa ngabangun pahara kan Joh. umur hampir sarua tapi kemauannya beda beda lain se mu mudah-mudahan musholadho kurang naga dipakai karho kalaung tujuan orang hayang dipakai karho kuku Allah alhasil mudah-mudahan orang ayadina Riho Allah subhanahu Wa Ta'ala mungkin di akhirat dengan Ridho Allah kurang bisa ditempatkan di tempat nonnu indah yakni surga Allah subhanahu Wa ta'ala cetet di jerohati tadi kelahiran dan wafat kangjeng di samping eta OG sejarah berzanji Oge di samping eta di ayat anu tadi intna orangrang titahtoat kagusi Allah namun orang toat bakal diberre barokah kugus ya Allah barokah langit barokah bumi lamun dire barokah H urang sadar nemah saya jeng loba nemah terus tur bisa diarahkan karena Ridho Allah subhanahu Wata'ala mulai ayeak ketika urang dahar bacalah Bismillah ke kalau ketika urang reksare kurang Kudu disiram-sirapken hela bacalah bismillah ketika urang azukaimah bacalah Assalamualaikummunduh jelelma dilima orang bacalah Assalamuai Wanad Lihin Insya Allah hirup kurang ayadina Ridho Allah subhanahu wa ta'ala sakit baik ala kadardar pihatur disimkuring mudah-mudahan orangrangku Ha, dijadikan umat kang jing nabi urangan sejati sehingga urang dikhirat ayat diba pendarakan jing nabi urrang kang jing nabi Muhammad Shallallahuai Wasallam Wasalu taadaansada dina sabiabidina Rasullah yajmaain. اللهم ارحم امه سيدنا محمد اللهم اجبر امه سيدنا محمد اللهم اصلح امه سيدنا محمد اللهم فرج عن امه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل حال النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت الدواب الرحيم صلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى الطريق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Demikian tadi ceramah agama yang telah disampaikan oleh guru besar kita Al Mukarrom wal Muktarom Kiai Haji Uci Turtusi. Mudah-mudahan menjadikan satu tambahan ilmu bagi kita semuanya dan beliau insyaallah mudah-mudahan senantiasa diberikan kesehatan, sehat wal afiat panjang umur. Amin ya robbal alamin. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kami atas nama Panitia dan sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah mendukung dan membantu terselenggaranya acara kita pada malam hari ini dari awal hingga akhir. Ila Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.